ndondomeko zakakulidwe kamwana mu zaka zoyambirira. Tikati zaka zoyambirira ndi kuyambira mwana asanabadwe mai yake ali pakati kufikira zaka 8 zakubadwa. Ikuti cholinga chambira mpoyamba ndi chani? Zolinga zake ndikukhala ndi anthu omwe azapereka chisamaliro. Zakhazikitsidwa kuti zakhale anthu opereka chisamaliro choyenera kwa ana. Cholinga china chinali chopititsa patsogolo ntchito za alezi. Ifeyo makeya kipa sili munomu kupereka luso kuti tikathe kusula ana athu akakule bwino, tisulidwe, tipatsidwe luso ukadaulo. Chinthu china chinali chokuti ifeyo ngati mene tabwera ine ndanza ngawa ndizibora tachokera ku bungwe lomwe limaphunzitsanso za ufulu wa ana ndi kasamalidwe ka ana. Kunali kuti pakhale mgwirizano inuyo monga alezi akuno kuti amike ndi ifeyo ndi ana ati magulu ajana amene amenewa kuti alandire zam'mera mpoyamba. Ana amene akupita ku sukulu zam'mera mpoyamba ndi ana amene asanabadwe amene akulandira thandizo cha mayi awo amene ali ndi pakati kufikira amene afika zaka zingati 8 amene ali ku preschool ndi amene ali ku Nazareth komanso amene ali amakanda mabebe acho ndi amene akuyenera kulandira thandizo la m'mera mpoyamba. Akuyenera kulandira chisamaliro chimene chili m'mera mpoyambacho. Amene ayambira zaka 8 ndi miyezi kumapita uko amene wakuyenera kukayamba skulu yachani ya primary definitely kupangana amene ali m'mera mpoyambawo titsate mfundo ziti zomwe zitatitsogolere kuti ana awa magulu a ana awa mtundu wa ana awa ulandire chithandizo chimenechi. Ana alandire chithandizo posawayang'anira kuti iwowo ndi akulu bwanji kapena kuti ndi ukhanda wotani. Iwowo kaya kuti ndi mulomwe kaya ndi ngoni kaya ife asena amene ajasalandire chithandizo ngati osakuyenda kuti alandire chithandizo. Kaya wina ndi waku Mozambiki kaya ndi waku Zambia kaya ndi waku Malawi kuno tonse tilandire chithandizo. Ana amene ali osayankhula ali olumala amene ajasalandire nawo ngati wasale amene sawasale. Nanga ana amene ali mu chipani cholamula asalandire thandizo limenechi. Zilibe kanthu kuti ali ndi chuma chotani iwo koma kuyenera kuti alandire thandizo limenechi. Komanso tikuyenera kulimbikitsa mfundo yenera kuti tilimbikitse ufulu wa ana. Ana akuyenera kuti ufulu wawo ulemekezedwe usaphwanyiridwe. Nanga chifukwa choti ndi ana ndiye tapondereza ufulu wawo ngati ana akufunika kuti apite kum'mera mpoyamba ife taletse sawaletse akuyenera kuti nawonso apite. Mfundo ina idaleyo kuti chisamaliro cha ana amum'mera mpoyamba kuyenera kukhala otetezeka komanso olimbikitsika. Nanga chisamaliro chokuti ana akule ndi moyo wa thanzi akule ndi moyo wabwino kuti azakhale nzika zodayirika patsogolo. Chikhalepo chimenechi chikhalepo kuti ana aja akule ndi moyo wabwino moyo wa thanzi omwe tikunenawo akuyenera kuti atani tichite nawo bwanji ana kuti akule ndi moyo wa thanzi. Ndemba zonsezi zomwe tatchula mapazi chisamaliro cha ana chimayenera kuti chiyambirepo kuti anawo adye bwino adye chakudya chomwe akuyenera kuti alandire. Kati zina zomwe amakamba za ku sikelo tikapita ku sikelo ndi ana zakudya za magulu kuti ana azikula ndi thanzi komanso alandire madzi aukhondo. Akapanda kulandira madzi otetezedwa anawo akhala ndi moyo wabwino.
matenda asingobwera bwera ndi ana akwenda kuti akhale ndi moyo wabwino, alandire chakudya chabwino choyenerera pa umoyo wawo, komanso akhale aukhondo, alandire madzi otetezedwa. Ndiso ndikao jina kufunika kwa zaka zoyambilira za mwana. Zoyambilira ndi nthawi yomwe ana amakhala akukula mu ubongo, ndi pamene makolo amazindikira ngati mwana akukula kapena ayi. Zaka zoyambilirazo zomwe tikuzinena zoti asanabadwe mayi ake ali ndi pakati kufikira zaka 8 zija timakhala tikumuyang'anira, tikumupasa chisamaliro choyenera kuti azikhala kuti akukula. Chifukwa chake ola anafika zaka 10 amakhala kuti tikumuzindikira kuti mwana uyu akukule, nzeru zake zikuthaso zikukula. Kufunika kwachitatu ndi pamene ana amakhala akukula mu magawo osiyanasiyana. Kufunika kwina kwachinayi ndiponso komaliza ndi nthawi imene chilema cha mwana chimazindikiridwa. Ana tingazindikire bwanji kuti mwana uyuyu umene akukula ali ndi chilema kapena iye tingamuzindikire bwanji mwana? Pomuona zimene akuchita, zomwe akutha kuchita ndi zomwe sakutha kuchita. Ndikutiko ndikusukulu kokhananga kumene kumapezeka thandizo la milambo yanga. Ndikusukulu koka? Ndepali njira zina kuli malo ena amene tingapeze thandizo la milambo yanga. Chalichi kapena olokusewera ndi anzake nyumba akaphunzira milambo yanga. Koma pezeka Mungu kuti la CBC wani ku skulu anajaga maphunzira akutenga kupuleka nzeru sina. 2 tili ndi zipatala timatha kupita mzipatala makatiphunzira soka leleledweka ana ang'ono. 3 tili ndi mabungwe like mmene abwerera iwo wawo tikuphunzira komanso kutenga nzeru sina. Tili ndi skuli yake ya Nkombaphala Panyangaku mmene maphunzira yani ana kabulyo kawo, komanso mumudzi wathu kuli CBO. Komanso mbanja mwathu amanje amabwera kugwizana timapeza za chisamaliro cha ana. zonse zomwe mwakunakamira zomwe mwatusa zombe manja mwana. Ndecho linga chake ndi chani choti tizipireza mfundo zimene zimakhuza pakubereka mwana. Cholinga chimodzi chikuti tilingalire za zikhulupiriro zimene timakhala nazo pakalero ka mwana. Mwina mwana amatha kukula, mwina mpena pake kubwerera mbuyo, kapena mwina amapezeka kukula mothamanga, kapena mwina mwana akunyetchera chifukwa cha zikhulupiriro zimene timakhala nazo. Mwina munthu ukhoza kupezeka kuti ukumpereweza mwana mu njira zina zake chifukwa cha zikhulupiriro zimene zija. Pali zikhulupiriro zina mwina zoti zikhoza kumpereka mwana, zina zoti zikhoza kumkuza mwana uja bwinobwino. Nazamva nthawi ina yake amayi ena akunena zokuti mwana kuti akule wathanzi akakhala wang'ono uja wachepera wa miyezi akulu asambe m'manja
akamafuna kudya chakudya mwana kusambasamba mmanja akamaliza pamenepo kusiyapo mwana amwe mazi amene aja zikhulupiriro zawo akuti mwana uja akamwa mazi amene aja amakhala mwana wathanzi sikelo yake mabwino zona zimene ndizona zikhulupiriro zimene timakhala nazo kumamizi kumene timakhalako zimakhala ngati zina zake zoononga zimamuyika pachiopsezo mwana uje ndiye mwina mwana tikhoza kuona ngati mwina akuyetchera kapena sakukula bwino chifukwa cha zikhulupiriro zimene timakhala nazo pamaberero ka mwana cholinga chinaso cha munthu umenewu ndiyoti tikawunikirane za mfundo zina zimene zimakhuza kabulidwe ka mwanayo ngati tikunena mfundo zonsezi zofuna kuti kumsamalira mwana kapena kuti kumkuza mwanayo kuti akule muthanzi kumbali ina iliyonse ya umoyo wake tikuyenera kuyamayambira pamene pali mzimayi amene ali woyembekezera kusaizo kuti ngati mzimayi aloyembekezera mkati mwa mayi uja muli mwana ndiye ngati ife tikufuna kuyang'anira kapena kuti kuteteza mwana amene uja kuti timpase umoyo wabwino tiyambire kusamala mayi uja tikuyambira pa 0 kufikira pa 8 ndiye pamene tikukhazikikapo kwambiri mumaphunziro athu kuti ana amene ali kuyambira pa 0 paja kufika pa 8 ndiye ana oyenera mu program imeneyi zimene tikuphunzisana zoti zanimira mpoyamba lero mu zaka zimenezi mwana amakhala akuphunzira zinthu zambiri komanso amaphunzira mwachangu kusiyana ndi mmene munthu ungaphunzirire kuti akula pa nthawi imeneyi ndi pamene mulezi umayeneka kuti nawenso ukhale ndi chidwi chachikulu chifukwa nthawi imeneyi ndi yomwe mwana utha kumuphunzisa komanso utha kumuwononga chifukwa kuti pa nthawi imeneyi amakhala kuti sangathe kusefa ngati mmene tilili akulu wina akuzokuza chinthu china chake lero komano chifukwa kuti ndiwo wamkulu ndi wokhwima maganizo umatha kuchisefa kuti ichichi si chinthu choti chikhoza kundithandiza pa umoyo wanga kapena chinthu ichi chikhoza kundithandiza ndichilandire motani koma poti ni mwana amangomvera chimene chamvedwacho ndi chifukwa chake mwana kukhalidwe la mwana kukula kwa mwana kumatengera kwambiri kwa ife alezi wina aliyense amene akuphunzana ndi mwana amene akuyang'anira mwana zilibe kanthu kuti kandi kuchalichi kakumuyang'anira mwana uli pakhomo kandi kuntchito koma iwe ndiwe mlezi ndiye mwana uja kuti akule bwino amakhala kuyang'anira kudalira mwanani pa ifeyo ndiye zimafuna kuti ifeyo tizikhala ndi makhalidwe abwino kuti anawo azitengera zimene ifeyo kutani tikupanga ndiyeso china ndimene timayeneka kumvesesa mwana chifukwa mwana akambakale kuja kuti mwana amakhala kuti ubongo wake ndokuti sunakhwime akungophunzira kumene zinthu edi mwana amachita zinthu zimene zosiyana ndi mmene munthu wamkulu amachitira tikungoyenera ifeyo pokhala alezi kuti tizimvesesa kuti munthu ini mwana sanafike pokhwima nzeru ndiye tisamakhale ndi kantima kenako mutengera kuti mwina poti mwana wanena zakuti kapena mwanayo adafuna mwana yakuzobwera ine uzandimenya khofi chonchi koma nanga ine pokhala munthu wakulu ndoti nimbwezere mwana uja foto wapanga zimenezi ndiye pokhala alezi timayeneka kuti ife kuti ife ndife akulu mwana uja akang'anira pandani paife khalidwe imene tinalo ife ndimene mpange mwana uja ngati ife tikukhala ndi khalidwe lina lake losakhala bwino ndoti mwana ujaso azionera za ife 40 years akudziwa alibe sefa munthu mwake mukuti angasefe kuti kodi ichi ndi chabwino ichi sicholondola kamene ndintochani komano udindo uli mwa ifeyo monga ngati alezi kuti tizimuongolera mwana uja kamene wakhota ife ndiye womuphunzitsa ndi kumuongolera mwana uja komanso china tikuyenera kumamvesesa kuti mwana wina aliyense amakula ndipo amadusa mu zigawo zimene mwana wina aliyense amayeneka kudusamo koma zimene zimasiyana zimangosiyana mwina pa mlingo wina wake kapena gawo lina lake la makulidwe mwana wina amatha kufikapo mwachangu mwana wina amatha kufikapo mochedwerapo chimene chimapangisa ndi chani imangosiyana ndi nthawi imene mwanayo wadusira mmenemo ndiye pamakhala zifukwa zimene tikuzinena kuti mfundo zomwe zimakhuza kakulidwe ka mwana uja ndiye panopatulirane za ndondomeko kamene kuti magawo akakulidwe ka mwana ndiye ndondomeko kamene kuti magawo amene wakakulidwe ka mwana ndondomeko zimene zizi zilipo 6 choyamba mwa ndondomeko imeneyi mwana amayeneka kukula kuthupi nanga pachisanzo ndinene kuti munthu mwana wabereka mwana ngati lero mmene tikumuzimira amene amakhalira mwana wa mwezi umodzi ndiye paduse miyezi 6 mwana uja zooneka pechoncho ndiyoti pamepo zili bwino pali vuto pamene kwene ndiyoti mzimayi monga mlezi ukamakhala umayenekanso umaoneka zinthu ngati zimene zija kuti kodi mwanayi akusuntha kodi mwanayi lero tamuona ali ndi chaka chimodzi msinkhu wake ndi wachonchi pathe zaka 4 kudzabweranso kuzampeza ali chonchi ndiye mlezi pamene kuona kuti ngati
sunadabwepo kena kalikonse ndoti ukukwanisa ulezi ndeni ntchito yaifemo kalezi kuti zitha kuzindikira kuti kodi mwanayi pali vuto lanji mwezi uno woyamba mmene akuonekera ndijonji pathemezi 6 choncho ndoti iyoyo ngati mwezi uno kumene akudepo kantuzindikire kuti pali vuto pa mwana unje kukula kwina kumakhala mu munthu mwachisanzo ndikoza kupereka kuti mwana uja akamakula masiku akamapita saka zikamapita iyoyo ngati mlezi umatha kuzindikira kuti mwana ndikamutenga ndikusiya pagulu anzake choncho amatha kumasuka ndikumasewera ndi anzake chimene chijachi ndi chizindikironso china chimene chimatha kuonesa kuti mwanayo akukula amene ayi amazomakhala kuti mwana wa saka zitatu ngapeza kuti akanike kukhala pansi ndi anzake azipokulirira iweyo ndoti akukula amenepo pali zinthu zina zabebe zimene timayeneka kumaunikira ngati aleze ngati zimene zichama zoti mwana munthu wake akuyenera kudera akuyenera kumakula chimodzimodzi mwana wang'ono timamveka madewera sungayembekeze kuti mwana wa zaka 6 tizikhabe tikumveka madewera kuti pamene ponse zikuyenda china chake chasokonekera amafika pamungo ina wake nayenso amambochita nazo manyazi zimene pamene nawenso umatha kuzilira kuti mwana eda akukula ali wang'ono amatha kungovulako kawiwa pamenepo koma akamakula uzola apa pakhalatu anthu singapita kumakapanga zimenezi ndipo pamene umazoti kodi kaumunthu kakubwera musoka mwa mwana ungeni mwana uja akukula koma sikuti ungambekezera kuti mene takhalira muno mwana wa zaka 10 angolowa abwere apo kamene kuti mwina afike ngati pamene popo akonze ndoti pamene pozikuyendapo kuzikira kuti china chake munthu ndoti mwina sizolera mwanayo munthu sumulibemwe sanafike poti akukula mwanayo mwina akanalipepe kumbali ngati meneyo ndetimayeneka kuti ngati alezi tizikhala ndithu m'maso kumayang'anira kuti kodi mwanayo akusintha zimene amapanga akadali mwana pana kupanga zomwezo ndipo pamene umatha kuzindikira kuti ngati pali vuto uchitepo kanthu msanga uliziwe vuto limene lijali mu zaka zimezi zoyambirira fana zaka zimezi zimene mwana amatha kukonzeka komanso kukula kuna mwana ameneka kumakula mumzere mukaganizire kabe mwana akabadwa kumene muja umatha kuzindikira kuti mwina poyamba umatha kungodusa mwana uja osakuona komwe kena kamamba kumakuona mwina akakuona maziliyota wane mayanga kwamba mwasekerera zitumba zimene zija zomwe zimatonesa kuti mwanayi ubongo wake ukugwira ntchito akuganiza bwinobwino chifukwa mwana kuti kukhala mayi ake tilekezere kuti wina wabereka mwana lero mwana uja kukhala naye mpaka mwezi 6 iweyo okhala mayi ake opanda usiku umodzi ukusekerera pamene kondoti zili bwino uzowabe kuti china chake mwana ubongo msumuli bwino uthamanga ngati uli mlezi wokuti waphunzira ngati mene mutaphunzirire iweyo wasulidwa uthawuzindikira kuti apa pali vuto komanso mfundo ina yachinayi mwana amayeneka kukula muchilankhulo ndiyendikanya kuti mwana amayeneka kukula muchilankhulo ilipo nthawi imene mwana amayeneka kuti mwina wang'ono komanso amafika poti amayamba kulankhule mwana kuti wangobadwa kumene mwina akuzokolo osamumva mawu mwina amangopeka akamalira akamatani koma imafika so stage ina yake kuti mwana umatha kumayamba kumamuka sangakuleza kuti mukumvane koma amapanga phokoso lina yake la mwana lije umazoti apapa mwana akukula ndiye munthu ali ngati imene ijayi limayenekaso kuti alezi zikhala tikumuyang'ana mwana uja kodi akusuntha komanso china gawo lofunikira kwambiri mwana amayeneka kukula mmuzimu mwana sikuti ungolala ndimangokhala nayo tsiku limodzi kupita naye kumene timapemphera kapena kumuunikira za mulungu ndoti pamene mwana amene akula muzimu zitumba zimene zinyang'angoziziwapa yekha kungobadwa basi akamakula azaziwasanamve kuchokera kwa munthu timayeneka kutengaponso mbale mwana amayeneka kuti azikula mumagulu onse zonse izi zoti zimayenera kuyendera limodzi fundo ina yomaliza ndoti mwana amayeneka kukhwima nzeru ndi kudziwa zinthu mwana amayenekanso kumakula mutimo mugawo limene lili akuyenera kumaziwa zinthu zimene akuyenera kudziwa pamulungu umene aliwo kapena kuti pazaka zimene mwanayo ali imene yonse imakhala mmoja ina imodzi imene imatha kumuyikira kuti kodi mwanayo akukula kapena ayi tikumvana zimayi ndiye funso ndikuti magulu amene takhala aja lembani zomwe mwana akuyenera kuchita mogwirizana ndi usinkhu wake
Zomwe mwana wa mwezi umodzi amachita. Mwana wa mwezi umodzi akakhala kuti angoneka bayekha baja amathomaseka yekha. Sakuzoda kuchita yekha mangosekerera yekha. Number 2. Akhola tamuyangisa mwana wa mwezi umodzi uja amathama ngogona yekha. Ngale vulo nali yose amathama ngogona khola kuyangisa mnobi. Akuda. Wakuda. Number 3. Wonga mwana athewera khali wayononge ule wayinyeweza thewe wakodzera. Amatha kulira na thewe kuti kusinde. Zona zaje. Bana bafo. Akhala njinja akafuna kuyanga. Amatha kudzisa mwanga kulira mwana wa ngono yakati kwa mwezi umodzi amalira. Number 5. Akhali mwana jawadwala. Mwezi umodzi. Tuna abangoli ali sizamenya kulya ndi njani. Tulafufuza muna kutubira denta. Muna mimba mukwetenga afuna drip water limpase amathakulira. Masa magana kuyamwa. Number 6. Akauri mwana mekisa kuja kwa phokoso amathaungo zitsimuka yekha. Sote mkulu mmoja wa kalina chake ngozimuka naye. Bongo angula nchito. Ndio bongo ngula nchito. Agaya wasa meke kukuta. Akuna nditula kabebe. Wabona. Mwana kanuta ngone mwana limasomuja akasakuna kuona chintu kudusa amathoba chizengeza ndi maso yake. Masakona china chiti chose kwa mazo yake. Akupelekeza. Nachagula mfundo zomwe za mwana wa miezi 6 ayenera kuchita. Mwana wa miezi 6 ayenera kukhala akayamba kukhala pansi. Kenaka ayenera kuzira ndithu kukwawa. Kenaka akamakhala amamveka ndithu mawu. Komanso ukamugoneka amatha kutembenuka. Ukamufunditsa amathaso kuzivundukula yekha. Amathaso kugwira yekha bere. Ukachoka amakuperekeza ndi maso. Ngati amalira mayi kapena bambo wa mwanayo akamunyamula amazindikira kuyamba kumwepulira. Komanso amatha kuseweretsa toyi ndi manja ake kukampasi. Mwana wa jaga limodzi amachita njani? Amakhala akuphunzira kuyenda. Ukamakwirana amatha kumva. Amatha kusewera ndi matoyi pamodzi ndi anzake. Ukampasa chakudya amatha kudya yekha. Amatha kuzindikira anthu abakomoka yawo. Mayi anga ngati bambo anga amatha kuzindikira. Amakhala ndi mano ochepa. Zimene mwana wa zaka ziwiri amayenera kuchita. Mwana wa zaka ziwiri amayenera kusewera ndi azinzake. Komanso kuchita zawana, kuphika masanje. Kudziwa kugawana ndi anzake zinthu. Amatha kudziwa mayina a anthu monga amayi kapena adadi. Amadziwa kupempha. Amadziwa kuthokoza akagayiridwa zinthu. Chikamutuma china chilichonse amatha kudziwa kuti kaya ndituma kapu kaya ndi mbale kaya ndi spuni amatha kutenga. Amatha kupemphera pofuna kudya. Amatha kuzindikira kuti akufuna kubipa. Amatha kulirira chovala chabwino. Amen. Ana zaka zitatu. Mwana wa zaka zitatu ayenera kudziwa izi. Ayenera kulankhula. Ayenera kukhamba kunde anzake. Ayenera kumva zomwe amayi akumuudzira. Ayenera kusewera pamodzi ndi anzake matoyi. Azidziwa kupatsa anzake chakudya. Azidziwa kupita ku chimbudzi komanso kusamba m'manja.
mwana wa zaka 5 amathabu yangu pagogo ndimbeni nthano amasewera mpira amakonda sofia masanje adoti mwana wa zaka 5 amathabu pena pakamkwedeka mathabu yangu amayi kudwala mutu kapena pena thupi kunditentha mathabu pasapana tomwana mupasa amayankhula atiye nuchali chamayi pakabwera lemba mathapereka moni amakonda sosera mmagundi anzake amapita aso kusukulu mwana zaka 5 For that little child with no father, for that man with no place to stay, for that little boy living with AIDS. Here's my shoulder, lean on me. There's a man standing on the corner with no home. He has no food and his blue skies are gone. Can't you hear it? Can't you hear him crying out? And there's a girl. She's searching for a father and a friend. Yeah. Praying that the storm someday will end. But listen, my brother, But instead of walking away, open up your heart. open up your heart and say, hey, I am here. You don't have to worry. You don't have to worry. I can see your tears. Your tears. Yeah. I'll be there in a hurry when you call. Friends are there to catch you when you fall. Yeah. Here's my shoulder, you can lean on me. No matter what you're facing, no matter your circumstance, listen. There is a child who is sick and begging to be free.